Nga huboto be aha persoalan ni on. Aha nisungkun, asing alusmu. Asing nidok, asing hatai ho. Naik pe harga ni boras, ala ni inang-inangku do i kan? Naik harga ni cabe, ala ni inang-inangku. I do kan? Marlistik pe babi, ala ni inang-inangku do i. Bereng ma kan oma, iampini do inang-inangna i. Bereng ma i. Nga huboto be aha persoalan ni on. Nga huboto be. Nga huboto be on. Ba na jelasna inang-inangmi ma persoalanna. Ndang asing sian i. Asa iboto ho. Pas ma i oma. Siboli songon i mangan ala ni inang-inangna i. Gila. I do memang. Siboli songon au idokkon hamu kan? I do. Hamu do na menciptakan drama, alai inang-inangku ma ibaen hamu kambing hitam. Hamu do na mansetting on sude, alai inang-inangku ma pelarianmuna. Memang jago do hamu bah, jago. Sembak ni tetanggamu balik-balik, ala ni tetanggangku do i. Ndang ala ni tetanggam, ala ni inang-inangmu. Naeng mandokkon i do au, na sala mandok do au. Boha do? Aha ma i pandokkon ni oma on tu ho ito? Makana ro ho tu jabungku mangalap oma on tanpa permisi, panas tanpa sebab. Aha i pandokkon ni oma tu ito on? Paboa ma jo tu au, asa hubege jo. Aha do titik awal ni on, makana ialap ho sian jabungku tanpa permisi? Aha i dokkon tu ho? Hah? Informasi aha i terima ho sian oma on? Paboa jo tu au. Bah, na ro do hape lae. Eh, tuson ho botak. Tuson ho, tuson. Ho pe naeng hutatar do ho. Tuson ho, tuson. Ro ho tuson. Nang martabuni ho si, so husipak botakmi. Eh, sipak inna botak niba i rimpu i. Lae on do ro bola-bola ulungkon. Olo lae ro pe au. Patangkas ma jo oma tu au. Paboa jo aha i dokkon ni ho tu halak on. Aha i pandokkon ni ho, kabar-kabar aha i lehon ho tu halak on. Eh? Ndang adong hudokkon manang aha. Holan aha do idokkon oma tu hami. Hurang sehat imana tinggal di jabu ni ito. Baru inang-inangmi asing-asing do bohina tu oma. Ai manuk sioto do ibaen muse ikan ni oma i jabumu. Pokokna ndang nyaman inna oma i jabumu. Tersiksa, gabe lam tamba sahitna. Makana tor ro hami mangalap. Anggo iba tong sebagai gelleng i dia tega iba mamereng omak niba songon i. Alai adong ma sada jolma tolap imana mamereng-mereng na tua songon i. Ndang binoto ala ni aha i. Nga huboto be. Nga dapothu be on. Nga dapothu be. Nga bagak be, nga mantap be. Malo do hamu mansetting on sude asa gabe persoalan. Alai inang-inangku ma ibaen hamu gabe kambing hitam kan. Hamu do menciptakan cerita, hamu do menciptakan drama. Alai inang-inangku ma ibaen hamu gabe kambing hitam. Jago do hamu. Mantap. I do. Anggo jago ma hudokkon. Salut do mamereng hamu. Na malo ma hamu disi. Jago. Alai kan memang faktana songon i do. Pamereng ni inang-inangmu, pambaenanna tu au, memang ndang lomo rohana mangida au. Alai ho kan ndang ibereng ho i, nga tertutup be matami. Ala ni balga ni holongmu tusi, ala naung loakon ho ibaen imana.